Rhybydd, cynnwys aeddfed a iaith gref. Helo a chroeso i GIGIO, y podleidiad Hansh. Yn y podleidiad yma fydda i, Hywel Pitts, y cerddor, digrifwr a social justice warrior, yn siarad efo gwesteion arbennig am sut beth ydy gigs. Ond beth ydy gigs? Wel, mae gig yn gallu bod yn one-off job ti'n neud i met chdi fel ffafr, ond mae hefyd yn gallu bod yn berfformiad byw ar lwyfan o flaen gynulleidfa. Mae fy ngwestai yn y benod hon o GIGIO yn gomediwraig athrylithgar. Mae wedi sgwennu sketches a di perfformio stand-up ar hyd a lled y wlad. Ac mae yn un o'r pobl mwyaf ffynnu ar Twitter, dilynwch chi os da chi ddim yn barod. Esyllt Sears. Dyma'r sgwrs. Helo, Esyllt Sears, sut wyt ti? Fi'n alright, ti'n oce? Iawn, dim bad o gwbl, diolch. Dwi'n licio cychwyn y podlediadau yma efo icebreaker bach. Okay. Felly, sut ti'n licio dy wyau? Wedi potio. Ti'n gallu potio wy? Na. Okay. Ti? Wel... Oce, iawn, na. Mae'n teimlo bod ti'n gofyn hwnna i fi nawr, fel bod ti'n gallu datgelu. Dim i froliad Yeah. ond dwi reit dda yn potio wy. Oce. Yeah, Fath o freewheelo gyda just sosben o dŵr? Na, wastad dim bach o finag. Dim Ocê. halan yn y dŵr. Na. Achos mae'r gwynwy'n mynd i dispersio bo man siampls. Ond digon o finag. Ie. Ti'n misio'r dŵr rhy boeth. Ti eisiau just fatha amball bubble yn Oce. popio fyna. Hynna di'r gyfrinach. Ti wedi mynd fyny yn estimations fi? Falch o glwad. Achos wy'n genuinely edmygu pobl sydd yn gallu gwneud o wedi potio. A maen nhw'n rare breed. I'm one of them. Ond, os oes rhywun yn gwachad neu yn gwrando adra ag eisiau tips ar sut i botio wy, just DM-iwch fi. Dyna allan y ffordd. Ti eisiau siarad am dy ail hoff o'i? Coddled. Oce. Obviously. Sorry, wy'n gwybod pan mae fi'n gofyn i ti. Pobl y fi. Coddled. Be di dy ail hoff wy? Wel, wy'n mynd i fynd bach yn left field fan hyn nawr. Cwstard. Oce. Swn i'n di... Ie, achos mae cwstard yn sylfaenol ar gyfer, yn allweddol hyd yn oed ar gyfer cwstard. Good shout, actually. Ydy hwnna wedi newid y holl... holl very left field. Myna di llechu fi off yn llwyr. O'n i'n meddwl y classic poached, fried, scrambled, neu wedi gnocio, neu be bynnag. Sain offi'r term yna. Na, fi rili. O'n i'n meddwl bod coddled yn left field, ond cwstard. Coddled. Gyda pan ti'n rhoi ham a pethau yn gyda, ie? Coddled ydi pan ti'n cracio fe mewn i'r ramekin ar ydyn popdi. Wyt ti'n rhoi unrhyw gyda fe? Probably dda halan a pipur. Dwi'n dioed i gael coddled egg, dwi'n just yn ymwybodol ohono. Mae'n amlwg, yr wrth ti'n trio esbonio beth yw e. Ie. Dwi'n rhaid i bita fo. Iawn, anyway, digon am mwyaf. Let's get cracking. Let's get down to brass tacks. Gig cynta. Gig cynta ges di rioed? Wolverhampton. Oce. Ie. Diwedd 2018. O'n i eisiau gwneud gig lle o'n i'n gwybod fydde neb yna o'n i'n nabod. So bendant ddim yng Nghymru. A trio mynd wrth y ffin mor bell a phosib. Hefyd, oedd yn... Di Wolverhampton ddim hynna o bell o'r ffin, really? Na, ond wedyn oedd unrhyw bellach na hynna yn teimlo fel gormod o commitment. Actually. Gig cynta, ti'n misio fatha mynd i Ipswich? Na, just marw. So i'n fel, great. Great, oce, yna ni'n grifio'r 6 awr adra, just yn teimlo'n sori dros y hyn. Ie, so, ond oedd e'n weird hefyd, achos o'n i wedi bod eisiau gwneud ar sbel, ac o'n i ddim... Mae'n anodd pan ti'n dechrau comedi, ac ti ddim yn gwybod lle mae'r gigs. Na. Ti ddim. Ti ddim yn gwybod lle mae'r open mics. Ti ddim yn gwybod ti fynd ar yr open mics. Achos mae gyda pob open mic system wahanol. Mae rhai ohonyn nhw ti jyst yn cael troi fyny. Mae rhai ohonyn nhw ti'n gofod rhoi den lawr cyn y diwr. Ond mae mor... Sa'n gwybod pobl yn sylweddoli pa mor anodd yw e. I jyst fynd mewn i'r byd yna. Mae pob angen rhyw fath o guidance neu rhyw mentor i gychwyn yng Nghomedi. Oes, ti'n iawn. Pwy oedd dy mentor di? Ellis James. Good mentor to have, i fod yn deg. Chwarae teg, achos fel... Achos o'n i wedi nabod Ellis cyn wneud comedi o bethau.
ond dyw e ddim yn cofio bod yn nabod fi cyn neud comedi sydd yn really weird, ac yn neud I fi edrych fel idiot. No. Ond nath e chwarae teg, cyn I fi fynd, nes I just weid drycha, wi ddim eisiau gwneud big deal o hyn, ond os oes gyda ti unrhyw tips, ti'n gwybod? A nath e sgwennu traethawd. Fel, wi'n mynd I gyhoeddi fe rhyw ddiwrnod. Achos oedd e'n anhygoel, nath e dreulio gymaint o amser yn meddwl am beth ti y broses, a siwt fydde ti'n teimlo ac yn y blaen, a beth ddyle ti'n neud, a beth ddyle ti ddim neud. Oedd e just, oedd e'n briliant. A'r peth pwysica, oedd y mic, achos wedodd e, beth sydd yn mynd I ddangos I rhywun bod ti'n fwy amaturaidd na rhywun arall, yw'r ffordd wyt ti'n trin y mic. So cer ar y llwyfan, cymryd y mic mas, symud y stand, a wedyn sefyll yna. A bydd pobl yn meddwl bod ti'n gwybod beth ti'n neud. Hynna di'r hurdle mwyaf, dwi'n meddwl. Mae A wy'n credu, achos ti'n perfformio lot hefyd, mae cael yr hyder yna allan o gynulleidfa di yw hanner y frwydr. Dwi reit ffodus yn y ffaith bod gen I wastad offeryn hyn oedd pan dwi'n neud y stuff comedy, so mae'r mic just yna. Mae hwnna wir, Dwi'n gallu cuddio til offeryn. Ac gig cyntaf, ac hefyd, beth oedd yn waith am y gig yma oedd, mae cystadleuaeth oedd e. Fatha un o'r, fatha, ti'n gael mae gen ti fatha King Gong a falle yn Lerpwl. Ond oedd hwn tyfu bach yn neisiach, achos Funny Women, mae'n fath o sefydliad sydd yn trio hyrwyddo comedi ymlith menwod. Funny Women Awards. A'r rheswm nes I ddewis hwnna, achos o'n i'n meddwl falle bydde fe'n awyrgylch eitha neis, achos mae ar gyfer menwod oedd e. Ti'n gorfod poeni am beth ti dynion yn chwibanu neu'n gweiddi a pethau hefyd. To fel na nhw. Absolutely. I know what we're like. Ydyn whistler. Wastad. Dyn nhw'n I helpu hynna. Just jeans rhythms gyda fi. Yn fwriadol, Wrth gwrs, Ti'n gorau gael bach o sex appeal. Oh my god, wyt. Mae bod yn ffynnu ac yn sexy'n rili anodd, ond wy'n credu bod ni'n llwyddo I... Os oes dau berson yng Nghymru yn llwyddo I fod yn sexy ac yn ffynnu, ni ydy'r dau berson yna. Sorry, Tudur. Sorry, Tid. Ond, ti bron yna, bron. So oedd hwnna'n... Oedd e'n ffain, achos o'n I ddim wedi mynd yn disgwyl ennill. O'n I just eisiau gwneud gig cynta, ti'n gwybod? So oedd e ddim pwysau cystadleuaeth. Ond oedd neb oedd yna'n gwybod pwy o'n I, ac o'n nhw ddim yn gwybod mai dyna tro cynta o'n i'n perfformio. Sut athi? Amazing, achos ges I actually, just rhwngtho ti a fi, achos wi ddim yn licio siarad am ti pethau fel hyn, ond ges I fy enwi fel one to watch. Ar ôl yr un cynta. Mae'n excellent first. Fi'n gwybod. Fel oedd e ddim yn berffaith o bellffordd, fel fi ddim wedi defnyddio dim o'r deunydd. Mae one to watch yn awgrymu lot o potential. So leia I fi wedyn oedd yn teimlo fel, wi ddim jyst yn cael midlife crisis. Dwi'n meddwl comedy fod yn gystadleuaeth. Na. Leia pob just bod mor vulnerable ac... a mae comedy mor subjective hefyd. Yn union, Ond, fel, wy'n cofio gyrru lan na, a o'n i'n methu teimlo'n heg yr holl ffordd. Teimlo'n sick, ti'n gwybod, fel really sick. A fi'n credu dyna beth sydd wedi newid eitha lot fel o feddwl heb y pandemic. Wi ddim wedi bod yn gwneud comedy yn hir iawn. Ond beth sydd wedi newid eitha lot yw mae'r nerfusrwydd wedi mynd eitha lot. Fel wy'n nerfus just cyn ma'n y llwyfan. Achos yr eiliad yna ti fel, falle na I just anghofio fe rhwng fan hyn a fyna. A falle bod fi ddim wedi darllen yr gynulleidfa'n iawn. A gallu unrhyw beth yn o'i le. Ond wi ddim wedi teimlo'n sick fel na. Hwna ddyr unig tro, oeddach chdi wastad? Na, o'n i'n nerfus. I'r pwynt lle oedd mam arfer gweithio fi, ti'n gwybod, Esyllt, wi ddim yn gwybod pam ti'n neud hyn I dyna. Ond mae yna rhywbeth, a wy'n siŵr wneud I gytuno, pan ti'n perfformio, ac yn enwedig pan mae fe'n mynd yn dda, mae e mor addictif. Yndi, mae'n neud o wertho, dwi'n meddwl. Ydy. Allan o'r 5 gig gwael, os yw'r 6 gig yn gret, mae'r 5 gig gwael na wedi bod werth e. A mae'r un fel killer. Cytuno. Gig gora. Gig gora. Mae'n edrych fel sydd fi ddim wedi paratoi nawr, achos mae'n edrych fel bod fi'n trio meddwl. Ond beth yw, o'n i'n methu dewis rhwng dau. Just dyda'r ddau, de? Wel, achos yn ddiweddar, so yn y pandemic, ges i'n gwneud gig ar gyfer Gwyl Gomedi Machynlleth, ar gyfer Radio Wales. Fi'n credu ar ôl y flwyddyn sydd wedi bod,
oedd yn teimlo bod popeth wedi dod i stop, a ti'n colli momentum. Fel perfformiwr, ti angen cadw'r momentum yna i allu gwella. Cytuno, ie. Ac i gynnal yr lefel o hyder ti angen. Oh, gosh, ie. Achos dwi wedi gwneud ambell i beth yn ddiweddar, a dwi wedi bod gymaint mwy nerfus cyn heina nag o'n i cyn y pandemig. Ie, achos o'r blaen, fydde ti o'r autopilot, ti'n gwybod beth ti'n neud, ti'n gwybod. Ie, mae'r swing yn... Ie. A plus, da ni wedi bod yn... Dwi'n siarad dros fy hun efo yma, illa ddim dros chdi, ond dwi wedi bod yn treulio'r pandemig fo'n sgwennu material newydd, a sgen i'm syniad pan ti'n trio beth newydd. Ti'n mwyn gwybod, os ddim yn fod yn ffynnu yn tyfer. Ges i real fel creative block am oesoedd, 9 mis falle, ti'n gwybod, just methu hyd yn oed, achos oedd dim byd yn ffynnu. Achos oedd pethau tu allan i'r pandemig, just ddim yn berthnasol. A wedyn o'n i ddim eisiau sgwennu am biti'r pandemig, so oedd e fel... Ie, mae'n orfol. Ond na, oedd y gig yna, achos oedd e just yn teimlo... Oedd e'n teimlad really nice bod rhywun wedi gofyn i fi yn meddwl... Bod pobl dal yn cofio bod fi'n bodoli yn un peth, ti'n gwybod. Ond oedd y gig na, oedd i llwyddo i gael tua 400 o gynulleidfa rhithiol, ac oedd ti'n gallu clywed nhw. Mae'n anodd. Oedd fel, mwy please, mwy, jyst eisiau ymolchi yn hwn i gyd. A oedd e just yn lyflu, achos dwi'n credu erbyn hyn hefyd, mae'r gynulleidfa mor hapus i allu bod mewn cynulleidfa ar gyfer rhywbeth. A mae'r perfformwyr mor hapus i allu just wneud, nes i really joio fe. A fel, so nath e wneud i'r pandemig deimlo bod e ddim wedi dyfetha popeth. Oedd e bach yn ryddhad. Dwi'n meddwl na bwynt yn ystod y pandemig lle ddech chi sa'n byd byth yn mynd i fod yn ffynnu eto. It's over. Comedy's over. Fi'n gwybod. Achos fi'n gweithio gyda'r Live Comedy Association, so fi sydd yn cynrychioli Cymru ar y bwrdd. A mae'n anodd, achos ti fod i trio bod yn eitha positif am y peth, ti'n gwybod, a ti fod trio ffeindio ffyrdd i wneud iddo fe weithio, ond ti'n cael adegau pan mae pobl yn gofyn i ti, o dwi'n gallu gwneud hyn a hyn a hyn, a ti'n gorfod gweud wrth pobl i beidio, a mae fel... mae'n anodd. A beth y gig gorau arall, chdi? Gig ola ar tŵr Esyllt James, so nes i gefnogi fe yn 2019. A'r gig ola yna, oedd e yn... O'n i bron yn ngofio, lle oedd e? Gartholwg. Gig ola yn Gartholwg, A wy'n credu achos oedd e jyst yn broses o gefnogi rhywun. Achos ni erioed wedi cefnogi neb o'r blaen. A mae cefnogi rhywun yn rili anodd. Achos dyw pobl ddim wedi dod i weld ti. Na, A maen nhw'n gorfod eistedd trwyddo ti gyntaf. A hyd yn oed os wyt ti'n ffynnu, mae e fel dim dyma pam maen nhw yma. Maen nhw eisiau gweld. A mae Ellis, mae e'n gymaint o superstar yng Nghymru nawr. Mae pobl yn caru fe. So oedd e real fel vibe Beatles, ti'n gwybod? Fel, ni'n Hywel Ellis. Fel, a nawr, Esyllt Sears. Helo! Bydd Ellis mlaen mewn munud, fath o beth, ti'n gwybod? Ond erbyn diwedd y run, o'n i wedi ennill lot o hyder, ti'n gwybod? A o'n i'n gweld fy hunan, o'n i'n deall y rôl oedd gyda fi i fath o twymo nhw lan. Ac o'n i actually eitha mwynhau, achos weithiau, be gei di gyda warm-ups, nhw ddim sôn am yr act sy'n dod ymlaen, ond o'n i wedi dechrau bitio am beth i Ellis. Ac oedd hwnna'n eitha neis, achos oedd e'n creu rhyw fath o wrgylch eitha da. Mae'n teimlo bron yn deuluol rysyd. Hollol. Ac oedd Ellis wedi treulio gymaint o amser ar yr hewl gyda'n gilydd hefyd, oedd gyda fi lot o grievances. A dathon nhw gyd mas. Ond oedd yr un yna'n briliant, ac oedd e fel diwedd really neis i'r run. A oedd e'n really hapus hefyd, achos oedd e'n teimlo bod e wedi cyrraedd lle oedd e moyn bod ar gyfer recordio sioe ac yn y blaen. So oedd jyst yr holl beth, ti'n gwybod? Nes i really joio hwnna. Gig gwaethaf. Gymaint o hwyl ag ydi trafod gigs gorau. Dwi'n teimlo fatha bod lot o'r stories gorau am y gigs gwaethaf. A ma' 'na lot. Ma' 'na wastad mwy o gigs gweld y gigs da rysyd. Oes. Os a un yn sefyll allan i chdi fatha yr absolute gwaetha? Gig cynta ar tŵr Ellis.
O ie, Ie. ar un daith. Ie, yr un daith. So, fel ti'n gweud, mae yna loads o gigs gwael. Absolutely loads. Bydd yna loads o bobl sy'n watcho hwn nawr wedi gweld fi, siwr o fod, yng Nghymru rhywle, a wedi meddwl, oh my god, mae hi'n rybys. Pan bod hi dal yn cael ei bwco i wneud pethau. A mae'n rili anodd yng Nghymru, fi'n credu, achos ti yn mynd i ddod ar draws yr un gynulleidfaoedd. Oes, wastad. So, fi'n sori os dethwch chi un o'r gigs gwael. Ond oedd y gig cyntaf na eto, Nerves, fel, achos Ellis, fel fi'n parchu fe fel ffrind a fel comediwr, fel ni'n ffrindiau, ond fi'n massive big fan hefyd. So fi just fel, fi'n meddwl bod be mae fe wedi llwyddo i wneud, ddim just yn Lloegr, ond comedi Cymraeg, mae e fel sydd wedi deall beth mae cynulleidfaoedd Cymraeg moyn, a wi dal yn stryglo gyda hwnna. Mae o'n rili dibynnol ar y gynulleidfa, dwi'n meddwl. Ie. Achos mae lot o gynulleidfaoedd Cymru yn bobl parchus, yn bobl capal. Ie. Nes i gael un gig ma yn y llew ddu, neu'r llew gwyn, neu wbath, yn Tal y Bont. O ie. Mae'r ddau yna, maen nhw drws nesaf i'w gilydd. Yndi, dwi'n gwybod, a dwi'n cofio pa un. Ond un o hynna, ac o'n i yn gig efo'r Welsh Whisperer oedd o, ac oedd na bobl yna oedd jyst yn mynd i bob dim oedd yn digwydd yn y llew, du neu gwyn. Llwyd. Na ni alw yn y llew llwyd yn y tro. So, oedd na bobl y locals, pobl parchus, pobl capal. Isio cefnogi stwff Cymraeg. Isio cefnogi stwff Cymraeg. A wedyn, oedd na hefyd fatha griw o bobl ifanc, oedd just yna fatha am sesh bach. Y can gyntaf fi yn just fatha absolutely fatha filthy, llawn regi. Y linell gyntaf fatha, mae Jeremy Corbyn yn berygl i ni gyd efo'i agweddorion dyn garol a'i left-wing policies. Sut fedra ni cael ffydd mewn dyn sydd ddim yn canu'r Queen achos oedd yn y cyfrol yna. Mae'r boi yn waith i'r wlad ma'n ar Syrian refugees. Gyda llaw, mae hwn yn hilarious. Diolch. Mae'n swnio'n ddoniol. Ac oedd y pobl capal fa. Dwi'n siŵr os nath nhw ddim dallt yr eironi. Ta be, ac yn meddwl bod fi o ddifri, ta os oedden nhw jyst i pechu am bod fi'n rhegi, ond absolute stonewall response. Dim gwen, dim byd, just fel throughout. A wedyn nath nhw jyst ddim pyrcio fyny. Mae cynulleidfaoedd Cymraeg yn, fel ti'n gweud, maen nhw'n mixed bag. Maen nhw'n very mixed bag. Neu wedyn, hyd yn os dyn nhw ddim yn barchus, weithiau maen nhw jyst moyn fath o smut. A fi ddim yn math yna o berson chwaith, fel na i siarad am biti pethau, rhyw ac yn y blaen, ond ddim jokes, sorry, ffarmwrs. Fi ddim yn gallu neud... Hollol teg. Ddim dyna'r math o comedi o'r ydw i. Mae'n fi'n lot mwy storiol hefyd, so mae fel, So oedd y gig yma'n fel un fach. Ac actually, bach o home gig i fi, achos o'n... Dim yn bell. Ddim yn bell, a dyna lle o'n i arfer mynd i weld fel pantomime, Juju, Javin Jenkins a pethau fel yna. So teimlad really thing yn byti fel un bach. Ystafell reit fach yn fach ynddi. Achos dwi wedi chwarae yna efo fo'n cabaret style, so allan bod fi wedi cael dallt. Oedd e'n edrych yn eitha ma. Pan o'n i ar y llwyfan ar ben fy hunan yn trio fel... Siwr bod o'n pac, dyfyd oedd i Ellis James yn amlwg. Exactly. Wel, beth oedd yn waith ti'n gweld, achos ar ddechrau'r tŵr, bydde Ellis yn dod ymlaen gynta, ac yn esbonio beth oedd yn mynd ymlaen, a wedyn yn cyflwyno fi. Ac oedd hwnna'n wath. Achos oedd wedi rhoi bach o flas iddyn nhw o Ellis James. A nawr o'n i'n torri ar draws hynna. Ac oedd e ddim yn ofnadw, fel, nath pobl chwerthin, so oedd e ddim fel tawelwch na dim byd, ond nath dau beth ddigwydd ar ôl y gig, nath wneud i fi deimlo fel crap. So, nath y person oedd yn rhedeg y lle, ddod ato fi ar y diwedd a gweud, unprompted, fel nes i ddim gweud yn byd wrtho fe, nath i just fynd, pai poeni, wy'n credu nhw'n dawl achos nhw'n jyst yn gwrando. Oh no. Dwi wedi cael yr un adbort gan bobl. A mae jyst fel hefyd, nes i ddim gofyn, fel shush. Achos ar ôl gig, wi ddim yn licio siarad y neb. Fel wi'n licio just cael bach o amser i decompresso. A wedyn ar y ffordd nôl, oedd Ellis a fi'n gorfod gyrru nôl lawr i Gaerdydd. Ac oedd y person oedd yn mynd i fod yn cynhyrchu sioe yn gyrru. So o'n i ar y ffôn yn edrych ar Twitter. A nath rhywun rhoi fyny rhywbeth ar Twitter.
Os yna rhyw joc yn fe, fel pan ni'n gweithio ti, bod mam weithio'n gweud, o Esyllt, sa'n gwybod pam ti'n gwneud hyn i ti hunan. A nath hi just sgwennu rhywbeth fel, ddim yn tago fi fewn iddo fe, gweud bod i gael noson greg Ellis Finch, ond o ran Esyllt, dwi'n credu falle dyle ti fod wedi gwrando dy fam, neu rhywbeth fel yna, okay? Jesus. Ond beth oedd yn hilarious oedd hi wedi tago Ellis ynddo fe, ac oedd Ellis yn cefn y car, so oedd hi wedi gweld e hefyd, ac oedd y ddau o'n i just fel, what? So oedd hwnna just yn rili anodd, achos oedd e fel, mae'n anodd, wi ddim yn berson sydd yn gallu cymryd criticism yn dda anyway mewn bywyd. Ie, ella bod chdi yn y... Fi'n gwybod. Ond ti'n oedd e just fel, ti'n gorfod fath o wedyn atgoffa dy hunan fel, bydd Ellis ddim wedi gofyn i fi, tas e hwn yn mynd i jeopardise. Ond ti'n gorfod chwarae meddyliau fel, oedd e just yn wael achos y gig cyntaf ar y tŵr, ac o'n i moyn iddo fe fod yn gret. Ac oedd y ddau beth yna just wedi really... So am y gigs nesaf, oedd e really di bwrw'n hyder i mwy. So dyna pam wedyn oedd gartholwg mor... Gymaint gwell a mor dda. O, ti'n bod, ie, wi yn gallu neud hyn, ti'n gwybod. Gig delfrydol. So gen ti ultimate gig? Ie. Be fysa? So, wy'n credu bydd lot o bobl yn gweud fel Apollo, sell-out yn yr O2. I fi, achos wy'n just yn dwlu y gigs bach tywyll, ond sydd yn rammed. Just neb yn hammered, ond maen nhw wedi cael cwpl o drinks, so maen nhw just yn eitha loose, ti'n gwybod? A ti'n gwybod y stwff. So rhywle i fi, rhywle fel comedy seller yn Efrog Newydd, lle pobl fel Jerry Seinfeld a Amy Schumer a Sarah Silverman, ti'n gwybod, maen nhw gyd yn rhywle fel na. Mae e lawr llawr, mae e mewn cellar, mewn lle bwyta, tafar yn pethau. Ie. Hence comedy seller, wrth gwrs. Ie, bydd yn really weird os yna'n gwch. Ie, rhywbeth fel na i fi, ac yn Efrog Newydd, lle mae pobl eraill ti'n edmygu gymaint wedi perfformio. Dwi'n dall yn union pam sa chdi'n dewis rhywle fel. Fatha, dwi ddim yn dall comedians sydd efo uchelgeisia o chwarae stadiums. Yr un mwyaf wedi gweld, es i weld Rod Gilbert yn y CIA. Hwna yw'r fenyw mwyaf wedi bod iddo. Mae gyda fe ddawn ddo, a mae'n amlwg, mae wedi bod yn neud ers blynydde. A mae gyda fe, mae'n projecto i bersonoliaeth a'i lais. A mae pobl yn dwlu arno fe, dyna'r peth. Ti ddim ond yn gallu neud e pan mae pobl yn gwybod pwy wyt ti. Wel, ie, ti byth yn di werth y... Ti eisiau chwarae fatha 20 o bobl. O ie, maen nhw'n barod hanner y frwydr wedyn. Maen nhw'n mynd i fwynhau be bynnag ti'n neud. Os ych chi yn chwarae... Ydy dawan, hypothetically, os ych chi chwarae comedy seller. Gwrando, na i wneud thing i'r camera nawr. Ie, gwed ta, ie. Bydd rhywun yn watcho hwn, fydd yn nabod rhywun sy'n nabod, dwi'n gwybod, Daniel nath symud mas i. O, ti'n gofio Daniel yn mynd i Efrog Newydd i weithio yn y byd busnes. Ie, bydde fi'n hapus iawn i wneud gig yn Efrog Newydd. Diolch. Nice. Gair o gyngor. Os ydych chi'n gallu rhoi cyngor i rhywun sy'n jyst yn dechrau allan, ella rhywun sy'n gwachod neu gwrando ar y podcast yma. Ie. Be fysa'r cyngor? Wy'n credu, wel, falle dau, achos maen nhw fath yn uno. So, os wyt ti wedi meddwl wneud stand-up, just gwna fe. Paid poeni am y person yn ysgol oedd falle ddim yn meddwl bod ti'n cool. Neu paid meddwl am biti pobl yn gwaith. Neu paid meddwl am dy fam. Ddim amharchu fy mam, achos dwi yn poeni lot am biti be mae mam meddwl. Yn gyffredinol. Yn gyffredinol. Achos i fi, o'n i byth y person yn ysgol oedd fel y person ffynnu. Fel yn ffrind gorau, Hannah, nes i weld hi ddoi. Hi oedd yn ffrind ffynnu, ti'n gwybod? So o'n i ddim fel clas clawn a dim byd fel yna. So mae pobl os yn cael sioc. Os nhw wedi gweld fi ys blynydde, a maen nhw'n gofyn beth ti'n neud. Dyn nhw ddim wir yn gwybod sy'n delio gyda'r fe. Professional comedian. Sorry. Ond just paid poeni amdano fe. Achos mae'r ffaith, os wyt ti'n gallu mynd a sefyll lan yr lwyfan,
a gweud pethau wyt ti wedi sgwennu a meddwl dy hunan, mae hwnna'n anhygoel. Does dim ots os yw'n rybys. Achos y gig cyntaf di yw e, ti'n gwybod, wi wedi gwneud gigs gyda pobl sy'n really brofiadol. Fel, enghraifft, ar y tŵr gyda Ellis. Nath ei wneud loads o jokes ar ddechrau'r tŵr, oedd just ddim yn lando. Ac erbyn y diwedd, oedd yn cael gwared o loads o stwff, ti'n gwybod? Just yna natur y peth. So peidio poeni, ond wedyn, unwaith ti ar y llwyfan, cyngor fi o ran gweud jokes yw, os wyt ti yn mynd yn nerfus, dychmyga bod y ffrind gorau di yn y gynulleidfa. A dychmyga bod ti jyst yn siarad gyda dy ffrind mewn tafarn, neu tywed ar y ffôn, neu whatever. A ti jyst yn gweud pethau ffynnu wrth y ffrind. Pethau ffynnu sydd wedi digwydd i ti, neu observations ac yn y blaen. Jyst meddylia. So wy'n aml yn meddwl am Hannah fy ffrind. Os ydw i yn cael y jittery nerves. Fel fi'n meddwl, wel fi jyst yn mynd i esgus bod fi jyst yn gweud wrth i hi. A hefyd, dyw pob cynulleidfa ddim... Trydydd tip. Hynny o gyngor a fedri di roi. Sydd o fe gyd. Ond peidio poeni am y gynulleidfa. Jyst bydd yn driw i beth wyt ti'n meddwl sy'n ffynnu. Achos wi wedi cael yn al yn y trap o'r blaen, o trio sgwennu pethau wy'n meddwl mae pobl moyn clywed. Ond actually, dyw pethau wy'n sgwennu yn biti, dyn nhw ddim yn hollol the-empathy. Bydd rhywun yn gallu uniaethu gyda beth wy'n gweud. A mae fel gyda cyddoriaeth, ti ddim yn mynd i licio pob genre. Ti ddim yn mynd i licio pob canwr. So mae'r un peth gyda comedi. Mae yna loads o gomediwyr anhygoel mas yna. Wi ddim yn ffyst yn biti. Cytuno'n llwyr. A wy'n gallu gwerthfawrogi bod nhw'n dda yn beth maen nhw'n neud, ond it's not for me, math o beth. Ond hwnna'n ffain. Just go for it, really, yw'r bottom line fan hyn. Just trio fe. Cyngor gwych. Diolch. Da ni'n gael gêm o gair am air, os ti'n mynd meindio. Iawn. Ti'n edrych yn nerfus. Fi'n edrych yn nerfus iawn, sori. Just nice and easy. Just yda'r gair gyntaf sy'n dod i dy ben. Iawn. Adra. Bow Street. Lliw. Porffor. Brechdan. Ham. Ffarm. Adre. Ffwtbol. Cymru. Cwm. Rhondda. Anifail. Ceffyl. Hunllef. Jackie Soch. Panto. Jayden Jenkins. Arwr. Owain Gwilym. Llwyfan. Eisteddfod. Llyfr. Dad. Hywel Pitts. Dim moustache. Ie. Dwi'n siafio. Ond dy gyd yn gallu feddwl amdano. John. Davies. Llaeth. Gwyrdd. Top gwyrdd. Sorry. Esyllt Sears. Mam. O, Diddorol. Ie, achos dyna'r peth cyntaf ddath i'm henni, a dyna'r un peth wedi bod yn trio symud o ddiwrnod. Lot i ddad pacio yma. Pan ti'n gwachio ddod yn ôl. Anyway. Fi'n really joio. Gen ti o beth i blygio? Rhywbeth i blygio. Wi'n neud gig yn Green Man Festival. Yeah. Neud e am y weekend pass, please. Yeah. So dewch i'r pabell comedy yn y Green Man. Wi hefyd yn neud sioe, wi heb gyhoeddi hyn eto, ond wi'n neud sioe yn Gwyl Gomedi Aberystwyth yn mis Hydref. Gwych. So, Os da ni'n licio exclusives. Diolch o galon eto, Esyllt, ac pob hwyl. Diolch. Wel, dyna ni. Hywel Pitts dwi. Rhannwch, hoffwch, tan ysgrifiwch a tan y tro nesa. Hwyl fawr am y tro.